Буряад ТВ телесубаг Сагаан һарын һайндэртэ Сагаалганда дашарамдуулан «Зогсожо амаршалыт» гэһэн өөрсэ түсэл бэелүүлжэ эхилһэн байна. Энэ түсэлэй хэмжээндэ хэншье һаа хотын түбһөө дүтын гоо зондо амаршалгын халуун үгэнүүдые дамжуулха аргатай. Сагаан һараар, Сагаалганаар бүгэдэ манай буряад арад зон элүүр энхэ, үнэр баян, амгалан тэнюун, эбтэй эетэй булта ажаһуухамнай болтогой. Сайн байна, би Данил гэжэ нэрэтэйб, Захааминай нютаг. Эжыгээ, түбиигөө Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнаб. Арван сагаан хурга дэлгэн, үетэн нүхэдөө, үгыдэ жан тоонто нютаг. Сагаан һараар, Сагаалганаар. Би Захаамин нютагһааб, тиигээд булта ажаһуугша улаһаа амаршалнаб Сагаалганаар. Сагаан һарамнай ерэжэ, шэнэ жэлмнай ерээ ха юм даа. Тиигээд энэ шэнэ жэлдэл хуу уладууд һайн һайханаар лэ байхань зориноб. Арахадар ургадаг альарһан манда байнал даа. Сагаан һараар, Сагаалганаар таниие амаршалаад, хуу бүхы һайн һайхые хүсэнэб буряад арад зондоо. Юун гэжэ хэлэхэбиб даа. Түргэн СВО юумэнэй дуудаад, буряад хүбүүдэмнай гэртээ бусагал даа. Һайн һайхые танда амаршалнаб. Сагаан һараар, Сагаалганаар. Ута наһатай, удаан жаргалтай, һанаһан хэрэгтнай хуу бүтэжэ, сэдьхэл зүрхэнтнай хуу сэбэрхэн, арюухан, хүндэтэйхэн ябахатнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар. Сагаан һараар, Сагаалганаар. Сайн байна, би Ярууна аймагай. Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнаб. Би Алина гэжэ нэрэтэйб. Мүнөө орожо ерэһэн могой жэлдэ манай буряад арадтамнай һайн һайхан ябаха, мүнгэ эбтэй байха, бэеэ гамнаад ябаха, оюутадта номоо һайнаар үзэхэ, өөрынгөө эжы, хүгшэн эжыдээ ехэ мэндэ хүргэнэб, һайн һайхан ябаха, үбдээгүйгөөр саашаа иигээд, хайшан гээд мүнөө ябанат һайнаар, тиигээд саашаа ябахатнай амаршалнаб даа. Һайн даа. Сагаан һараар. Минии зүрхэн соом Саян хадам һанагдаа, сагаан саһаар амилан, сагаан саһан һанаа.